Oke teman-teman, hari ini saya bikin ramuan obat jamu dari buah pir. Nah, berhubung bocil parah lagi batuk ya sekarang, jadi saya bikin ramuan herbal dari buah pir. Oke, kita kasihkan ya. Siapa yang batuknya mau sembuh? Ayo minum ini. Yo, ini buah pir. Ayo, siapa mau sembuh batuknya? Adeng. Ayo minum buah pir. Enak guys. Buah pir guys. Tuh ada airnya di dalam. Airnya diminum. Ini buat obat batuk. Jadi gitu Den. Terima kasih. See you. Doain ya. Semoga bocil-bocilku sembuh sehat semua. Amin.